ɛn cieŋ ɛŋu mɛ te thi̱n. Lar ni jɛ yɛn ɛmɔ. Ruac ni mɛ dɔŋ diɛn wɛ kä ji̱ Guit County. Thank you so much. Nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Brigade 2. La ji̱ Brigade 2 kä Guit County. So cɛ message dun ca jɛ, but message ciɛ clear because ram nan ruac nɛy kɔn ɛ jɛ. Unable to add kä Messenger because jɛn cɛ rɔɔdɛ locked. So tɛ kä ti go̱o̱rɛ ɣöö dee loc kä message dun nan cia jɛ kä ŋä. Yɛn nɛy ti kɔn tɛ kä Guit County go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia communicate kɛ ŋä gɔaa. So cɛ message dun nan cia gɔr ca jɛ very clear, my dear brother ni ka tuɔɔr. Cɛ ciöt go̱o̱r bi lɛ yuat thi̱n. Ram kɛl nan ci message ciɛ nɔŋ go̱o̱rɛ ɣöö message lɛp rɔɔdu. Lɛp rɔɔdu kui̱du kui̱ mi kä Messenger kɔ ji̱n ci rɔɔdu locked. Can ban kulɛ communicate. So cɛ jɔwä nan lat yɛn ca liŋ. Ciɛ cɛ jɔwä lat di ca liŋ. An tɛth lɔcdä lɔŋ a lɔŋ a lɔŋ ɛn ɣöö mi nan cia lat ɣöö dee jɛ respond. So nɔmɔ message mi wëë kä nɛy ti kɔn te kä Guit County. Mi rɔ ni ɣöö tɛ lɔc mi di̱i̱t. Min dɔŋ diɛn go̱o̱r a bä ben thi̱n. Kä nɛy diaal kɔn ci thiec kɛ duŋ kun puɔy. Nɛy diaal kɔn ci thiec kɛ duŋ kun puɔy. Nɛy di ca ŋä thiec kɛn kɛ duŋ kun puɔy. Ci nɛy ti ŋuan ca ŋä jiɔn duɔr nyan dɔŋ ŋun pen ni bɛ ruac kä message ca lat ɛ gar puɔy ni kun. Kä go̱o̱r ɣöö dee respond. Ŋän min palɛ ruac wurɛ mi cɔal kɛ kun puɔy ɣöö cä duundiɛn ŋi̱i̱c kɛ nɛ kɔn kɔn la nɛ kɔn kɔn te kɛɛl kɛ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ mi la duundiɛn mi la lɔcdä ku ɣäät ciɛ la ku ŋä jak ɣöö bi nyin kiɛn kɔn lat kɛ kɛ lar ka ni kiɛn kɔn ba ŋä jak ɣöö ŋän ba pan yɛ kɛ kɛ nɔ. Because ŋän cä tɛkdiɛn kɛ liɛw ca ri̱i̱t kä ŋa̱c tëk nan tëk kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö mi bäk na raar ŋu mi lotdɛ. Ruac yɛ dan lat kɛ gar puɔy ni kun li̱eŋ nan ciɛ liŋ yɛn nɛy diaal kɔn ci respond ma nɛy diaal kɔn te bet ciɛ jɛn cä liŋ ni jɛ. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ gar puɔy ni kun ci kɔn dee ben guy today. Ciɛ dee kɔn ben guiy ɣöö in ruac nan ciɛ dee lat ɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö gar puɔy ni kun ɣöö bɛ naath ɣöö bi naath bikɛ li̱w kä Greater dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Kä lat Jori State nɛy tëë kɔn ram ɛ kɔn na tok ɛ nä jɛn. Ɛ jɛn gar puɔy ni kun mɛ tɛk kä Malakal. Mun ni ɣöö cɛ nan ni ɣöö jɛn puɔ̱ny ruac nan derɛ bä raar ji̱ dee kɛ la ɣöö lot ni jɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔ ŋɔɔk kui̱ kɛn mɛ tɛ kuan tɛ thi̱n. Rɛw dee min dɔŋ diɛn kɛ riet in diaal kɔn ti latdɛ. Go̱o̱r ni reaction dun yɛn in kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö ko̱ŋ in ruac mɛ cɛ ruac thi̱n pan ɛ jɛ. I think cua ruac ciek a wal about i̱ kun puɔy wä ruac. Kä mɛ lat i̱ jɛ ɣöö ŋa̱c i̱ tëk nan tëk thi̱n ko̱ kɛn diaal ni diaal kɔn ti rɛy kɛn diaal cikɛ pëël. Mi yiɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ te kä thi̱n ji̱n ti la gaat Jinub Sudan in ca yiɛn ɛ kɛn. Thil kula ji̱ a i̱ ɣöö ca kɛ yiɛn i̱ duerän. Cikɛ yiɛn duer. Yiɛn kɛ ŋäc ŋɔaani kɛ dual. Kɛ ɣöö kɛn dual kɛ kɛ. Especially gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri, cikɛ rɔ cuɛt kɔr randiɛn. Nɛy tin diaal kɔn te kui̱ wär mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal kɛ nyier Riek Machar, ti nyier kɛ Riek Machar ɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ ba kulɛ ɣɔn ɛ kɛn kam nan te riet tɛk kä thi̱n ji̱n. Ɛn ɣöö kɛn dee kɛn popularity mi di̱i̱t dee kɛn ɛ win kä kɔn kɔn cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri wa liŋ ɛn Riek Machar kä ruaadɛ. Ɛ giɛm ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛlɛ yɛn ɣän ɛn tämɛ gaat kɔn kɔn cäŋ ci raan cɛ bä raar kɛ duundɛ mi latdɛ. La ŋa̱c jɛ kɛɛliw ɣöö mi latdɛ leŋu. Jɛn cɛ kɔn dee bɛ tuɔ̱c ciɛ ca kɔn dee bɛ jiök kä social media. I̱ kɔn i̱ kunɛ yɛ warning ciɛ lär nɛ yɛ nɛmɛ ɣöö jɛn i̱ liɛŋɛ jɛ a gɔaa thil ram bi wur mi cɔal kɛ Riek Machar lony. Kɛnɛ in diaal kɔn in cɔal kɛ ji̱ kɔt ti kuɛl ɛ lar ɣöö kɛn i̱ kɔt min ciɛ kɛ lɔw in tin ba wur mi cɔal kɛ Riek Machar ba lony ɛ kɛn. Kɛ naath ti ciek kɛ kɔn. Kɛn i̱ ti kɔn te kä kɔt ti la lawyers tin kɔn luɔk kɛ Gat Machar kɛn kɛ naath ti ciek kɛ kɔn. So ŋot is tiel mi cäŋ wa wä luny kɛn i̱ ti kɔn kɛ naath. Cɛ ca dee lar wee cuarɛ jɛ guic tɛk kɛ ram mi biɛ luny. Cikɛ ma ci ni kɛn i̱ ti kɔn kɛ naath. Kä Riek Machar in kuɛl lar wee jɛn yiɛn ŋuɔt thilɛ ŋuɔt mi yiɛn Riek Machar. Kɛ Riek Machar thilɛ duel mi cɛ dir. Ko̱rɛ dan ɛ tɛrɛ kä Nasir ɛ tuk. Kɛ ca bi nyieny ni kɛn kɛ kumɛ mi ci ruac caap kɛ liŋ. Kumɛ mi dɛɛr kɛn naath kɛ jɛ ciɛ jɛn. Ɛ tuk kä ɣöö kä nɛy tëë kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn kä Nasir kɛ nɛy ti ca jɔl kɛ lär lär ci na ruac ni kɛ kɛn kɛ päth. Kɛ ɣöö ci ji̱ Nasir cikɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ run da̱ŋ wäl kɛl ti ŋa̱r kɛ mänkiɛn ŋa̱r mac kɛ mänkiɛn kä kɛn ca pen kɛ kɛ ɣöö ba rɔ lät ikä. Ci kɛn warɛgak thop ala nɛy ti tekɛ luth. Ci kɛn kumɛ jiök kumɛ ey nɛy ti ri cikɛ jiääk kɔ lɛl kɛ lɛ gɛr. Mi kɛ kumɛ mi gɔaa mi guic jɛ gɔaa ca bɛ ɛn kumɛ la kuɛ concern kɛ ruac ca mi tɛkɛ mi ci ca bɛ no̱o̱ŋ raar. Jɛn la liŋ ni jɛ koc jɛn. Ram nan kuël a jakɔ bɛ la raan ci ram nan kuël a gaŋ ɛ ca. Ciɛ jɛn. Thilɛ duer mi ci Riek Machar yiɛn kɛn wur mi cual kɛ Puot Ka̱ny Col. Thilɛ jɛ thilɛ duer mi yiɛn kɛ. Mɛ ni ɣöö jɛn ca kɔn dee bɛ jiök today a ram mi ŋäc jɛn plan nan kɛɛliw mi lɛ rɔɔdɛ bɛ kɔn bɛ jiök ɣöö i̱ min yiɛn Riek Machar kɛ ɛ lɔw. Thilɛ lɔw South Sudan ti ca Riek Machar käp kɛn because Riek Machar thilɛ duer mi cɛ duer. Ni kä ko̱ri tëë nhiam tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛn kɛ 2013 up to now thilɛ duer mi ci Riek Machar duer. Lakin kualɛ lar na mɔ ko kɛn ba kɔn kula ba bä tuɔɔk kɛn ko kɛn duɔr cɛ bɛy kä kɛ. Yɛ lar a thuɔ̱k yɛn do̱r nan cɔal kɛ do̱r nuɔ̱ri. Ci yɛn politician diaal kɔn ti te kui̱ a i̱ ɣöö. Liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛy kä kɛ. Ɛn riek i̱ kua lunyɛ kɛ nu ŋot ɛ bä bɛ jɛ kɛ kɛ. Riek kua kuɛ te kä si ji̱n ŋot ɛ bɛ jɛ kɛ kɛ. Kä gaari la bäŋni kɛ raar kɛ ba kulɛ wee run i̱ läŋ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Yɛn bi na nɛn yɛn ɛ puɔ̱i. Kä ŋäŋ ŋän nyan dɔ̱ jɛn kualɛ jiɔn i̱ ɣöö ruac na lat kɛ kɛn. Ala liɛŋ na liŋ kɛ yɛ ci jɛn ci liɛŋ kɛ ŋä. Kɛn la go̱r kɛn i̱ ɣöö run mi wa gaari wa kä wä lony. Ɛ bikɛ bä raar. Bi gaari kɛ bä luɔ̱th bikɛ ŋuɔ̱t kɛ mi luth kɔn kɛ bä kɔn i̱ kɔ̱kiɛn i̱ ba wee jɛn i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ läŋ i̱ ca kulɛ läŋ ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ jiɔ luɔy ɛ malä. Ɛ jɛn i̱ go̱r kɛ kɛn ɛnɛ mɔ ko̱ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa thilɛ mi ca yiɛn raan thilɛ duer mi ca yiɛn ɛ naath ɛ kɛ. So ruac nɛn i̱ ca la dee kun puɔ̱ny ŋäc nyan dɔ̱ŋ ni cieŋ ɛ dan ɛ kuɛ ruac kuɔ guɛy ɛn i̱ jiɛ tuth cɛ dee cɛ ni go̱r dee ca ruac thi̱n. Because kun puɔ̱ny a ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn ɛ nak kä Jinub Sudan. A ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn ɛ ci rɔɔdɛ kɔak kä jur tin kɔn ɛ kual cɔl i̱ ja̱a̱. A cɛ rɔ ŋɔɔk kui̱ kɛɛl ɛ ŋi̱th ciɛ dieen mi com. Mi dee raan ɛ guiy i̱ ɣɔɔ min cɛ ku lar ɣɔ̱ kɛɛ dee na kɛɛkɛ dee na kɛɛkɛ jɛ dee ram mi ci ram mi kuk inä mäni ram kɔn ɛ nän duel man. Kɔn ɛ ŋuɔ̱t ni gaat Nathɛr in kun puɔ̱ny puɔ̱nydɛ. Kɔn ɛ lia̱a̱ tuɔ̱n ɛ gaat Nathɛr guiy yɛn ɛ dee rɔ päli gaat lɔɔkä yɛ kɛ näk. Ciɛ dee rɔ päli gaat ben tiɛ yɛ kɛ näk. Cɛ dee mɛ cäk cɛ dee mɛ päl. So kun puɔ̱ny ja̱a̱ni ciɛ kun puɔ̱ny dan. Ciɛ jɛ. Ɣän ruac nɛn latdɛ kɛɛliw a dual kä ruaadɛ because kun puɔ̱ny ni kä kɛn nɛy ti kɔn ɛ la ji̱ ciɛn ti näk kɛ naath kɛn since 2013. Dual lä kɛn kä ma bi tuɔɔk nhiam a ŋäc kɛn ɛ gɔaa kɛn nɛy ti kɔn ɛ ca yiɛn ɛ kɛn. Tiɛ dee riet la lat kɛ gat tɔn ɛn yɔl cɔal i̱ Puɔt Ka̱ŋ. Puɔt Ka̱ŋ mi nak kɛ kɛn, mi nak kɛ kɛn kɛ gaat Nathɛr diaal. Mi nak min yiɛn Puɔt ɛ Nathɛr kɛ gaat Nathɛr ti yiɛn kɛ Puɔt. An dual lä kɛn kɛ Puɔt kɛ Puɔt bɛ kɛ la kuäär. Nak kɛ ni Puɔt ɛ kɛn ciɛ jɛn. So kɛ nyier gaan ti kɔn te rɛy kä ti diaal kɔn ruac. Thilɛ rɛy dee ram mi dee ruacdɛ lat kä dee kɔn pan ni kɛ jɛ ciɛ dee nɛ guiy ɣöö ɛ dee nɛ ruac jɔɔdɛ kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Duŋ la kamɛ yɛ lɔcdɛ mi ci ka bä raar kɛn bä raar ma ci na dee ruac kɛ riet ciɛ nɛ kɔn lat kɛ kɛn. Because the more canɛ bä raar la kɛ ruac guiy dɔŋ tekɛ kɛ power. La kɛ ruac guiy dɔŋ ci kɛn kɛ pen. La guiy kɛ ruac dɔŋ kɛ nɛ dee ti kɛ nɛ dee ti dee na wä kɔɔriɛn kui̱ kɛn ɛ ɣöö jɛ ni mi̱eth kɔɔriɛn ti cam kɛ ni kuän. Kumɛ mi nan te kä Salva Kiir Mayardit kɛɛliw cɛ pel. Cɛ pel kɛɛliw kɛɛliw kä ŋäc jɛ ɣöö cɛ pel. But bä rɔɔdɛ tiek kɛ ɣöö jɛn tɛ wi̱i̱ ŋɔaani mi ŋuɔ̱t kuäär puɔ̱nydɛ. Bi raan na ɣɔn kä ɣöö run maybe mi wä raan wä te tëëk kɛ kɛ ni̱n a wëë kɛ ben tɔ gua̱a̱ ba kumɛ ciëc thi̱n a dɔ̱ŋ dee rɔ te ni gua̱a̱ mi dee raan dee luɔth thi̱n. A jɛn lat kɛ kɛn ɛn amɔ. An ciɛ mi dee kɔn jak kä ɣöö kɔn i̱ dee kɔ̱kiɛn dee ni wi̱c jan dee rɔ mɔc kɛ dee kɛ ruaacnikiɛn. Ciɛ ŋa̱t ram mi dee mɛ respond kɛ ti kɔn cɛ lat because ti diaal kɔn cɛ lat ŋäc jɛ gɔaa wä loc kɛ kä jɛ. Thilɛ lɔw ti ba Riek Machar luny ɛ kɛn gɛr wä jɛ ni biɛ lar thɛt pɛ ko. Min tɛ mɛ Riek Machar do̱ŋ mi yiɛn ɛ ŋuɔ̱t Riek cɛ ca luny ni kɛ kɔt dɛ rɛw dɛ. Kɔn ni cäŋ ɛ dan ɛ luk ɛ na kɛ luk ɛ nhiam tiɛt ɛ mɛ ci tuɔɔk. Cu nɛ kiɛl wä guamɛ thilɛ kɛ document ni kualɛ wä hand over kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ ji̱ ŋuɔ̱tni. Tin kuaran ɛ yiɛn ɛ kɛn cukɛ thil cu kumɛ SPLA-IO jal kɛ document ni kɛ. Cua court cua postpone and then cu na wä kä day two. Day two cu ŋu tuɔɔk thin. Nɛy tëë diaal tëë kɔn dee ca nööŋ ɛn wee jɛn ni dee duɔ̱ɔ̱r dee case dee kulɛ bä represent nhiam nath. Dee nɛy diaal kɔn kualɛ cɔl i̱ judge dee kɛ kulɛ liɛŋ. Kɛn diaal cukɛ pɛɛn ala ɣöö ram ëëdan ëë cu wä ŋuan kä kɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn cukɛ lɔ̱ a wä ji̱ kumɛ SPLA-IO. Mi thuɔ̱k ni ɣöö jɛn ɛ lɔw South Sudan min yiɛn na kɛn nɛy ti diaal kɔn duŋ thil ɣöö ba kä ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱n ɣöö South Sudan thilɛ lɔc ɛn te ji̱ gɔ̱a̱r thi̱n. Duŋ mi cärɛ mi kɛ kɛn ɛ kän kɛn gɔ̱a̱r liŋ. Kɔn nɛy ti kɔn kɛn nɛy ti different kɛn nɛy ti kɔn ɛ te kuäärä. Ala kuäär ŋuɔ̱n te kɔn kä South Sudan ca gɔ̱a̱r liŋ ɛ kɛn kä cumal ɛmɔn ɛ gua̱th ti gɔ̱a̱r kä thi̱n. Kɛn ca gɔ̱a̱r liŋ ɛ kɛn. Ca ŋuɔ̱t ca kä liŋ ɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö ba lar ba kɛ kɛn duŋ mi go̱r kɛn ɛ kɛn ɛ ti gaat ɛ dee kɛ kum. Ba dee ŋuɔ̱t inɔ thilɛ mi ci nɛy jiɛ ba kä kum kɛ ŋu. Ɛ jɛn kuɔl ɔn ni raan South Africa. Ti diaal mac muɔ̱ny ti cak cak ti kɔn ciɛ makɛ ti cikɛ jakä wä cikɛ puɔ̱i. Kual a tial kɛn rɔ̱ɔ̱diɛn kɛ kɛn ca ŋa̱c wä cikɛ pel. Cɛ jɔɔy in tämɛ kun puɔ̱c cieŋ ca ka̱m wec wec dee la̱t ni mi cier kɛ mi ca la̱t ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ wec dee rɛɛ ruac bä kun puɔ̱c. Cɛ jɔɔy in ɣöö jɛn bä kɛn i̱ diaal kɔn ti te kɔɔriɛn thilɛ rɛy diɛn ram mi tekɛ ŋi̱n mi thuɔ̱ɔ̱. Mi dee kɛ jakä ɣöö kɛn diaal pa̱nykiɛn bɛ kɛ kulɛ lɛy. Rɛy kä mɛ thia̱k mɛ dee mɛ ruɔ̱n mi lɛ wä jiäk kɛn cɛ jɔɔy ɣöö thilɛ ni kä Taban Deng Gai ni kiɛn kɛn diaal kɛn kɛ kiɛn ani ti go̱r kɛn ni jɛ kɛn ɣöö bi kumɛ mi jiäk bɛ rɔɔdɛ loc. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ kɛ. Gaari wi̱c muɔ̱ɔ̱n kualɛ lat dee ɣöö thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben wi̱c gaari lony. Mi wee wä kän cɛ ben wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ wä lony a gaari. A bɛ kään cɛ kɛ luny a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ luny a gaari. Kään South Sudan cɛ bi a South Sudan cɛ bi lɛ la wec ŋuɔ̱n ni mi tekɛ ŋuɔ̱t. Bi köö nyan ni walɛ ciɛ bikɛ ɛn ti diaal kɔn lat kɛ kɛn bikɛ thil walɛ. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar ca puɔ̱ny ni yio̱c ti nyin ŋuan. Kän tëë diaal ɛ kɔn a ca yia jɔɔdɛ ca in ŋäc ɛ tämɛ na kun puɔ̱ny ni wä yikɛ pel. Ca in ŋäc ɛ wä cɛ kɛ tɛŋ piny gua̱n ɛn a tëë thil ɛ jɛn ɛ kualɛ jɛn ɛn yɛn ɛ kua do̱ran kualɛ da̱a̱k kɛn kɛ thut ti jiɛ. Ca rɛydiɛn ca rɔ kulɛ kueny ɛ jɛn ɛ kiɛn ɛ kɔn ɛ kua ti jiɛ kualɛ lat ɛ kɛn kɛ community kua kɔn lɛ kuthi kä. Ca kɔn kulɛ moc kɛ nɛy kua kɔn lɛ kuthi kä kɛn ɣöö yɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bi kula bä kä kɔn dɔ̱ŋ bikɛ kulɛ tekɛ kui̱ rɛy wei. Lakin cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci Nuäär cɛ rɔɔdɛ thac kɔn Nuäär thilɛ Nuäär ma, especially dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Kun puɔ̱ny a thiŋ dee te ni ji̱ gɔaa lɛ kɔrɛ. Thilɛ gat mi cɔal i̱ gat dhɔaar yɛn kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔal i̱ ji̱ ciëŋ yɛn ma dee ma te jɔɔdɛn. Ani mi raan maardɛ. Thilɛ jɛ kä gat diaal kɔn thilɛ kä naath. Kä county ni kiɛn. Kä ca kä lo̱ kä ca kä ŋi̱i̱c. Yɛn cam lɔcdiɛn. So kɛ wä cikɛ pel ci kɛn a go̱r a ɣöö ba lar kɔn a kɛn a ɣöö in tin wee liŋ kɔn kɛ. Jɛn kɔn la jiɔn a yiëë ɣöö la biɛtdɛ. Kɔn la biɛtnɛ mi tɛk mi canɛ nɛn ciɛ canɛ liŋ kä nɛy tin kɔn ti ruac. Gua̱a̱n ɛn a tekɛ thi̱n la biɛtnɛ. Cuɔnɛ la ri̱ŋ ni raar kɛ ɣöö mi ci kɔn bä raar la kɛ ruac guiy kä nɛy ti tekɛ mi tekɛ. La biɛtnɛ la ɣöö la li̱emnɛ kɛɛl mani ɣöö cɛ Riek Machar ba luny. An biɛ luny ni kɛn jiɛ Jubɛ. Weth nhɔakä jɛ wal li̱k ba luny kɛn Riek Machar. Ba luny kɛn a ba luny ni piny ni. Rieth ɛn tëëkɛ Riek Machar ŋɔ rɔ jɛ tëëkɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ca yiɛn kɛɛl jɛ rieth ɛn ba luny jɛ. Ba luny kɛn. Ɛŋu la kɛn a ɣɔn ala ɣöö la kɛn a go̱r ba kä gɔ̱r mani warɛgak ni go̱r jiök Riek bi apologize. Mi thil i̱ ɣöö kɛn i̱ cɛ kulɛ dɛk kɛ kɛn duɔ. Ca rɔ cap cap cual. Ca ŋi̱i̱c wi̱c muɔ̱n ɣöö kɛn kɛn i̱ thiemɛ te wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛn i̱ bä dëër kɔn dee na bä moc kɛ dɛk raar. Ŋa kui̱c jɛ ɣöö cikɛ pel. Thilɛ mi tɛk kɛ tin diaal kɔn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛk kɛ kɛ. So jiɔni yiëë ɣöö ɣän mi bit kɛ ŋä kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö. Li̱eŋä ci liɛŋ kɛ tha̱a̱ŋ na ciɛ jɛn ci liɛŋ kɛ ŋä. Thilɛ kɛ power mi dee nɛy tin kɔ̱kiɛn jakä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ la. Ya, thilɛ tha̱a̱ŋkiɛn dee nɛy ti kɔ̱kiɛn jakä ɣöö jɛn bikɛ la. Ŋa̱t kä. Okay, okay, Sister Mary. Mary Nyakuoth. Oh, message na bä gɔ̱r jɛ ŋa̱t kä. Tɛ gat dämɔ ti ti gɔ̱r diɛ ray. Ŋa̱t ba kuɔ jɛ ba lɔ jɛ kɛɛl yɔ wa tɔ. So mi tɛ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn min wee gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛl yɛ wee gua̱a̱th cuarɛ la kuɛ buɔth. Cuarɛ buɔth. Wur mi cɛl kɛ Salva cɛ te rɛy wei today. Ba riet ɛmɛ kulɛ la nɛy ti kɔn ɛn ti nak rɔ̱diɛn kɛ riet la kɛ Riek Gai. Riek Gai rɔ ilat kɛ pan Aduŋ Di̱t Media ciɛ kac jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Riek Gai ni cɛŋɛ danɛ ca wal gak, Akobo West mɛ ca nyɔk kɛ mɛ naŋ kɛ jɛ ciɛ ni gua̱a̱thɛ. Ni cɛŋɛ kɛ kumɛ SPLA-IO rɛy lɔ kä cɛ gua̱a̱th kɛ diaal tɛ kɔn. Tɛ ca juɔc thi̱n wal mɛc kɛɛliw cɛ kɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ yieen, malɛ diɛt batha. So cɛ gua̱th kɛ diaal tɛ kɔn cɛ kɛ nyɔk no̱o̱ŋ. Ni mɛ ca liŋ ɛ kumɛ Salva, wä ci kumɛ Salva Kiir, wä ci kumɛ SPLA-IO cɛ gua̱th kɛ diaal cɛ kɛ nyɔk no̱o̱ŋ. Ni kä Nyirol County, Akobo. Kɛn county ni kɛ da̱rɛ wä tɛ kɔn dee wa ca naŋ ɛ kɛn. Mɛ cɛ kɛ nyɔk kɛ mi naŋ ɛ kɛ. Ci Salva cɛ tekɛ mi cɛ car kä cɛ lo̱. Tiɛ jɛn. Ala Uncle Gargai, ja dhɔr mi cɛl kɛ, ja rɛy dhɔar kä ŋa̱t kä. Ja rɛy dhɔar kä Juba right now. Cɛ tekɛ Jɔŋlei kä wala yɛ mɛn ca kuany thi̱n. An jiök jɛ tet ci ruac ciɛ liŋ kä wun ɛmɛ. Cɛ bi wä, ci bi ŋuɔ̱n ni jɛn kɛ mi wee mi gɛrɛ ni ɣɔw. Kä nɛ gat nya lɛw bi li̱w ba la kuany ni kua̱rɛ kɔ̱kiɛn ti niewni. Mi ba Akobo, okay. Bɛ tuɔɔk bä ni ɣöö jɛn Akobo. Mi kɛn bɛ tekɛ Akobo West. Ba jakä county. Ala wä Akobo West bɛ la county. Bɛ la nɛn puɔ̱ny ni Akobo kɛ lo̱ bɛ tekɛ two counties. Kä ni kɔl di. Ŋu kuli jiäk thi̱n. Pathɛ jɛ mi cualɛ jɛ yɛn a Riek Gai. Baŋ county dhɔaar mi cɔal kä Akobo West mi ba yo̱ ba ka̱m gat Nyalɛw, li̱w ba yo̱ ka̱m jɛ gat Nyalɛw. Kä ri̱th ɣän mi gat Nyalɛw bɛ jek kɛ jɛ gat Nyalɛw. Mi wä yɛn ɔ kui̱, yɛn ti kɔn tekä ŋa̱t gat Nyalɛw tɛm bɛ wä ruëë ni wurur. Bi Nyalɛw. Ala kɔm mi kɔm a lo ni ji̱ gual bi li̱w ba ka̱m gat gɔl bi li̱w. Mi nhɔk yɛn ɛ ɣöö jɛn in ji̱ gual bi li̱w bikɛ ruëë mi tɛk kɛ gat, puɔ̱ny ni ɛn go̱ny tɛk gat, tɛk ɛ wuni. Wuni gɔny ka thi̱n mi kɔm mi luni ji̱ gual bi li̱w ca ben wä nyɔn yɛ käm gat nyal. Gat Nyalɛw bɛ wä kä Wuror County. Mɛ ba wä nhɔ yɛn a ji̱ Wuror. Bɛ luɔ̱cni gua̱a̱ bä cɔw thi̱n. Ciɛ bi ŋuɔ̱t kɛ mi ruaacɛ ni ŋa̱t kä tiɛɛt advice ni ca thop ɛ dho̱l ɛ tɔɔt yɛ gɛɛr jɛ kɛ riey nhial. Mɛ jiö jɛ ŋän ɛmɛ ŋuɔ̱c ji̱ kui̱ kä kɔny. Ci ŋuɔ̱k kui̱ cieŋ ɛ dan yɛn ɛ wur jɛ, wur jurɛ mɛ jɛ liɛn kɛɛl. Ŋän jiö ni ji̱ ɣöö nɛnɛ cu lɛ luny jɔw. Ŋän diɛɛrä kɛ kui̱du kɛ ji̱n. Liɛŋä jɛ go̱r kɛ ba ji̱ naŋ kä Akobo West. Dho̱l ni tɔ̱ nan cɛ ruac ɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Cɛ jiö jiö ji̱ ɣöö cu lɛ luny jɔw. Jiö ni ji̱ cu luny jɔw. Kä Akobo ca ji̱ lo̱ ji̱ Akobo. Gat Nyalɛw a kuɔ̱ɔ̱p bɛ wä contest kɛ kɔm ŋa̱t kä. Kɛ kɔm ji̱ Wuror kɔm cieŋ gua̱ni. Ci gua̱a̱th ɛn ka̱m kɛ ni man ni Nyalɛw la puɔ̱th rɛy kɔn ji̱ kɛ ro̱ŋ. Kä ci gɔɔy lɔaac Akobo yɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɛ jɛn ciɛ wut Akobo mi dee cuɔ̱ŋ kɛ kɔm Akobo. Kuany kɛ jɛ riɛ ga̱a̱c mëëdan kɛ nhök bä la ɣöö jɛn. Duŋä ka̱n a nhɔk bä kɛn gaat kɔn cɔal kɛ ŋa̱t kä ca po̱w nyaŋ tut jiɛ ca dee woc kɛ jɛ ca gat dilɛ dee woc kɛ gat Nyal. Lakin cu gat Akobo wee ɣeec jɛn. Guɛy ni jɛ. Nɛy ti kɛ nɛy ti ɣönh rɛydan ni wal. Kä Akobo tekɛ thi̱n. Ɛ tekɛ ni payam ni bä. Mi cɛ lɛ gɔaa bä ɣöö jɛn ba kä moc kɛ kɔm kä Akobo lɛn yɛ lɛn kɛ lɛ moc kɛ kɔm. Ci di̱t a ɣöö gat Nyalɛw. Di̱t a ɣöö Akobo te nɛy diaal tekɛ thi̱n. Te Lɔw diaal thi̱n. Te Gabal thi̱n. Jɛn kula tekɛ Pul Tuaak. Kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ jɛ, la Ciɛ Nyɛgön tekɛ naath kä Akobo. La tekɛ gua̱a̱nan jɔ yiëër dan. So tekɛ ni bɔw ni kiɛn. Mi ci ji̱ Akobo car cieŋɛ pan ɣöö ba ji̱ ka̱m kɔm kɛ kui̱ dhɔaarun. Hey. Yieen na kɔn Akobo cɛ rɛm ni jɛn dhɔran di̱i̱t a jɛn thi̱i̱kdan kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ Lɔw. Wä ruëë kä county Wuror. Wër kä Wuror County. Lɛl gat ko̱r gat lual wä campaign. Gat Nyalɛw. Cu rɔ wee go̱r kä bar rɔ ilɛr kɛ ji̱ gat tɔn na liŋɛ. Mi wa ji̱ wä no̱o̱ŋ naŋ ji̱ kä Akobo West ni ŋä nyan dɔ̱ bä riey kɔn ni kä UK bä wä kä Akobo West kɔ ŋä nyɛ dilɛ kä West. Ca dhɔr a bä ruac a gat cɔkä. Bä ko̱r wä tuɔɔk ni ŋän a lar jɛ ni gɔaa. Puɔ̱ny na ŋä nyan dɔ̱ bä jiɛn. Bä riey kɔn kä UK bä wä kä Akobo West. Bä ko̱r wä tuɔɔk ni ŋän gat gua̱a̱r. Yɛn ji̱ gual cɔkä bia lo̱c ni cɔn. A lar yɛn i̱ gɔaa. Yi wä na kä Akobo West wa inaŋ thi̱n i̱ bi wä besin. Akobo West ɛ cia cuath. Dhɔr i̱ cia lo̱c ni kä zero. Kua ilɛ wä nyɔn naŋ thi̱n ala liŋ. Naŋ ji̱ thi̱n la ŋu. Mëë cuath kɛ jɛ kɛ duɔ̱m bol kärɔadɛ mi ji̱n gat Akobo ben ɛ ŋu ɛ ca päl kɛ kui̱du. Kä ni kut te kä communication akɛ. Mi ji̱n gat Akobo ɛ kual ɛ guiy wä dit bä nyuur kä ŋa̱n ŋu ɛ ca ku päl kɛ kui̱du. Ci rɛ ga̱a̱c lar wä cua jɛ kɛ duɔ̱m bol cɔl a kuac. Ci bol ŋu lɛl. Gɔaa lɔ̱ŋ Mary, gɔaa ba ji̱ lo̱k kɛ ciöl, ba ji̱ lo̱k kɛ go̱o̱r.